Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni hi eiho Kuki te Black Day ahi hi ihet soh kei diu katahsan in, hiche chungchanga jong hi mi tampin janhi video a jong chu comment nahin bol uvin, hiche Kuki Black Day chungchang ho jong hin seiyin natiuvin. Hiche ho chu seilouva jong, mi tampin ahet u ahin, ahinla hiche chungchang hi sei teitei ding natiuva hijongle comment a hin bol uvin lang, comment atam ahile chun hiche Kuki Black Day chungchang jong hi Black Day kichai ta jongle neokhat eiho Kuki Black Day hi iti hung kipatna ahilouleh ipi bola Kuki ten Kuki Black Day inei thei u ham ti ho hi, ihin sei thei u ahin, comment dungjuiya chu hin veu hitin, chule tunia jong hi mun chom choma mi tampin Kuki Black Day iman diu katahsan in, Shillong a jong hi mi tampin hita chu KSO ahin, Kuki Inpi ahin, aum sunsun in hita chu kiloikhom a Kuki Black Day ho jong hi ana kimang e ti ahin. Ahinla tunia hi, neokhat Russia le Ukraine war chungchang ho houlimna hin nei u hitin. Chule hichea hi, a title hi imu diu ahin, thumbnail a hung kijih hi Drone India kichohsah lou ding ahi, tia hi koiyin asei ham ahilouleh ipi bola hichea hi India ahin jaosah u ham, India te hi ipi bola drone kipe lou ding ahi tia hi asei thei u ham ti ho hi neokhat ihet theina diuvin tunia hi houlimna neocha hin nei u hitin. Hichea hi gave leu chun, "Will never sell drones to India" ti ahin. Hiche drones hi India ho kichohsah lou ding ahi, tia hi CEO hi tile hin Bayraktar, CEO pa hin hita chu houlimna ana nei ti ahin. CEO hi ihet soh kei diu ahin, company khat a alen pen tina tobang ahin. Aban le hiche Bayraktar hi masanga Russia le Ukraine ahung kiboi a jong chu Ukraine hon aha jah pen u chule hiche Bayraktar jeh a hi, Bayraktar drone jeh a jong hi ichan ham khat Russia ho tank akapset u ahin, chule hiche jeh a hi Ukraine hon ichan ham khat a Turkey chunga jong kipah thu ana sei uva, aban le la jong ana phoh uve tia chu phat masa jong chu ala ho jong kahin jaosah tan, hiche Bayraktar jeh a hi, Ukraine hon Russia galvan lentah tah ho asuhset nau jong tampi um ahin, aban le hiche Bayraktar hung kondohna hi Turkey gam ahin, Turkey ho drone ahin, chule hiche hi tuletua Russia le Ukraine kiboina a, Ukraine hon aha jah pen le amahon hiche Bayraktar ajah jeh uva jong hi thal in akap keh jou lou, bomb neocha cha hon asuhset jou lou ho chan gei jong hi amahon chung langa kona hiche drone mangcha a hi, bomb lentah tah ho akheh khum uva hita chu, ana pohkeh sah uva, mina minthang jeng ahin, hijeh a chu hiche hi, Bayraktar CEO aneipa hin hita chu hiche tobang drone ho hi India kipe lou ding ahi. Itiham khat na Pakistan hon athum le vang chu Pakistan ho hi Turkey toh friendly country ahi jeh a chu Pakistan ho vang hi kipen tin, ahinla, India vang kipe lou ding ahi tia hi ana sei ahin, ahinla hiche chungchang a hi India in Bayraktar drone choh ding, choh lou ding ti ho jong hi imacha ana sei kha lou ahin, ahinla Turkey te hin hita chu India vetdan a ahilouleh India demna tobang a hi, against bolna tobang a hi Pakistan kipen tin India kipe lou ding ahi tia hi India jong ana jaosah e tia chu mu ahin, ahinla India in hiche Bayraktar drone ho choh le choh lou ding hi imacha thu ana sei kha poi ti ahin. Hichea jong hi gave leu chun imu diu ahin, "No Bayraktar drone for India" tia jong hi amaho hin mun jat chom chom a hi media ho ana seipeh jeh a chu, international news jat chom chom ho jong hin hiche chungchang hi cover ana bol uvin, Pakistan ahilou le gam dang dang ho hi kipen tin, India vang hiche Bayraktar drone ho hi kipe lou ding ahi tia hi Ukraine a aha jah pen u ahilou le Ukraine war jeh a ichan ham khat na minthang hiche chu Turkey hon kiphatseina ahita chu ana sei uve tia jong chu mu ahin, chule hiche drone ho hi UAE in jong ja le tilang ho hi choh dinga jong hi Turkey henga hi thumna anei uve ti ahin, hiche ho jeh a jong chu Turkey ho hi kiphatsah uva ahilou vai le hichea hi Turkey hon, Ukraine hon hoitah a ajah thei jeh uva Russia ho ijat ham khat a hiche a tank ho asuhset peh jeh a jong chu amaho hi kiphatseina tobanga jong hi India hi ana jaosah u jong hi maithei ahin, ahinla Ukraine war a vang hi ichan ham khat hiche Bayraktar drone hin pan ala in Ukraine ho mi ijat ham khat hi ahuhdoh ahi tia jong chu mu ahin, tuletu a hi Lithuania ho ihet diu ahin, Lithuania ho hi gam neocha ahi vang a amaho hi Russia ho vetda loi khat jong ahi kit in, amaho jong hin hita chu online ho vel a hi sum adong khom uvin, hita chu sum tampi adon khom jou uva hi Bayraktar drone ho hi achoh kit uvin, hiche ho jong chu Ukraine hi ana supply kit uve tia jong chu mu ahin. Hiche Ukraine le Russia war hi gasei be kit leu hen, hiche chungchang a hi Ukraine hi neocha ahin, Russia hi lentah ahi vang a hi Russia ho tuchung gal abolna uva hi Russia ho atam loss joi ti jong hi mu ahin, ti chu Ukraine ho hi akithopi tam ahin, amaho a kona source khuti tah a tam hih jong le galvan i hoimo lheh jong le, hita chu gam dang dang a kona hiche tuchunga war jeh a hi US ahin, European country ho ahin, chule gam khangtou deu deu hon jong hita chu a support, a background hoi ahin, hijeh a chu tuchunga hi Ukraine ho sanga Russia ho joh hi, Russia ho joh hin tampi a loss e tia jong chu mu ahin, hiche hi neokhat Ukraine map akeh khat tobang ahin, iga mu theina ding uva kahin vetsah ahin, hichea asanna ho hi gave leu chun hiche ho jouse hi Ukraine gam Russia in atoupha ahitan, ahile hichea a eng ho hi imu kit diu ahin, hichea a eng ho se hi tuletu a hi Ukraine hon Russia ho a kona anunglah kitna ho ahin, hiche langa jong hi ana la kit uvin, aban le aning aning a hi neokhat khat na hita chu tua gal achelhah jing hi Ukraine ho hin ahin mason lheh uve ti ahin, hiche ho jong hi atamjo pi drone ho mangcha a chu Ukraine ho hin Russia ho tank hi asuhset peh peh jing jeh a chu Ukraine ho jong hin ahin mano thei kit u ahi tia jong chu mu ahin, tua jong hi Ukraine in jong hita chu aban ban a hi drone ho mangcha a hi ahin mano jing, chule Turkey le Ukraine jong hi tua hi kihou kit lhon a, Ukraine gamsunga jong hi chutobang drone hi manufacture bol theina ding factory khat hon ding ahi ti chan geiya jong hi ana seidoh uve ti ahin, tu chunga hi Russia hoi sanction bolkhum bana jong hi gamjat chom chom hon jong hita chu block abol gam u ahitan, hijeh a chu Russia ho hin sum thao a hi mu lheh jongleu, khuti tah a masanga banga amu lou sum hahsa a gal abol jou behseh lou ahitan, hijeh a chu Ukraine ho joh hin agam ho joh hi ahin kinunglah be be kit tauve tia jong chu mu ahin, hiche lim ho ahilouleh social media ho a jong chu gave leu chun, hiche Ukraine ho hin Bayraktar drone kiti pen hi ichan geiya pahchatna anei u ahilouleh hiche drone jeh a hi agam u ijat ham khat hi akinunglah kit jeh uva jong hi mi tampin hiche drone hi aphatsei lheh uve tia jong chu mu ahin, hiche news jat chom chom ho jong chu gave leu chun hichea jong hi aseinauva chu Ukraine force ho hin tua hi Russia ho khutna umta amaho gam hi 6000 square kilometer ho hi ahin nunglah kit tai tia jong hi amahon aseiuvin, east lang ahin, south lang ahin, hitia chu abanban a hi neo khat khat na hi ahin mano kit uva, mi kithopi atam jeh a chu amaho hi sum le pai ahilouleh galvan ho a hi kineng chet jeng u ahitan, boilou hel u ahin, hijeh a chu abanban a hi Russia te hi ahin nungno uve ti ahin, Russia te hi khuti tah a kithopi hi um behseh louvin, hoitah a tuchan geiya ahin tosot jing chu China ahin, ahinla China ho hi hetsau ahin, amaho dinga phatchom louna ho hi amaho hin akhut u alha ji lou ahin, hijeh a chu Russia jong hin tua hi gal abol ahile chun sum le pai ichan ham khat na hi hahsa ahitan, ahinla hiche ahahsat ban uva chu China ho hin agamsung uva, Russia gamsunga company jat chom chom jong hin Russia gama kona hi withdraw kibol gam u ahitan, jamdoh gam uva hitia chu Russia gamsunga hi company ahoiloi ahilouleh van hihen lang, neh le chah lang hijongle atamjo pi jamdoh gam u ahitan, hijeh a chu China hin hiche ahahsat petna hi amahon business bolna anei kit u ahin, hitia chu China hin amaho phatchom louna dinga hi imacha na hi atoh ji lou ahin, hijeh a chu Russia ho hin tuletua hi sum le pai khuti tah a anei jou lou phat uva chu China ho jong hin hoitah a kithopi kit lou ahin, hitia chu aum phat na hi, ahinla Ukraine ho hi US ahin, UK ahin, European country ho ahin, amahon hoitah a support ahin bol jeh uva chu amaho hin tuchan geiya hi thal ahin, achang ahin, hahsa lou hela ajah thei jeh uva chu amaho hin ichan ham khat na hi Russia ho capture na gam ho jong hi atamjo pi ahin la tai ti ahin, hijeh a chu tua hi Zelensky, Ukraine leader pa jong hin Turkey ho toh hin akihouvin, hitia chu Turkey ho henga hi amahin ana seina chu hiche Bayraktar drone sem ho henga hi Ukraine gamsunga jong hi hiche tobang drone factory ho hi hon ding ahi tia hi ana kihou lhonin, chule CEO Turkey drone sempa ama toh jong hin ana kimuto in, hitia chu kihoulimna ho jong ana neiuvin, Ukraine gamsunga hi factory sem ding bana jong chu CEO pa jong hi thilpeh ho jong ana neiyin, aban le ama hin medal jat chom chom ho jong hi hiche drone sempa hi ana pe e ti ahin, ajeh chu hiche drone jeh a hi amaho hin agal ho jong, agalmi ho jong hi ahin mano thei u ahilouleh galmin agam alahpeh nasau ho jong hitia chu aban bana ahin kinunglah kit thei jeh uva hi amaho jong hi kipah vetsahna a chu hiche drone sempa Turkey gamsunga Bayraktar drone CEO pa jong hi title ho jong ana peuvin, aban le medal jat chom chom ho jong hi ana pe e ti ahin, ahile India ipi bola hiche Turkey ho hin hiche Bayraktar drone kipe ponte tia hi ana sei ham. Hiche chu injouva kasei ma banga chu amaho hi drone hiche Ukraine ho ana peh jeh a chu Ukraine hon ana phatsei lheh jeh uva chu mun jat chom chom a hiche drone ho chungchang hi ana kisei ahitai. Hijeh a chu amaho jong hi kiphatsei val a chu India jong hi ana minpha hi maithei ahin. Hiche jeh a chu tu chunga hi India ho drone le hiche Turkey ho drone hi neokhat compare ga bol leu hen, India jong hin tua hi drone tampi anei ahi. Ahinla hiche chu atamjo pi hi foreign made, Israel a kona ahilouleh US a kona made ho jong hi tampi anei ahi. Amaho a sanga hoi le changkang jo, khangtou jo, advance jo ho hi tampi anei ahin, ahinla India jong hin tua hi hiche Tapas BH 201 drone ho hi asem jing lai ahin, hiche ho toh hin compare ibol a hijongle Bayraktar drone hi imacha hi nailou ahi tia jong chu India ho hin ana seiuvin, news jat chom khat na jong chu ga ve kit leu hen, hichea jong hi Tapas kiti drone hi tua Bayraktar ho toh hin itekah ahile Bayraktar ho sanga jong leng sang jo thei, a speed jong hiche sanga chu hat jo. Bayraktar drone in 150, KG 150 apoh jou ahin, ahinla hiche India ho drone hin 350 lang apoh jou ve ti ahin. Akhuti ahile chun hiche 150 bouvin, 150 bou KG poh jou drone in hita chu tank ho asuhset thei ahile chun India in hiche in semdoh hen lang le, hiche Bayraktar drone in asuhset khel a jong chu nasa jo a na atoh thei ahi ti ahin, hiche hi India ho news a chu ivet na ahile Indian Army chule Air Force ahin, Navy, amaho thum dinga hi, hiche ho thum in ajah dinga hiche drone hi kisem ahi ti ahin, hiche hi attack, chunga kona jong attack thei, chule missile jat chom chom jong fit thei, bomb len tah tah ho jong 350 lang KG a gih ho jong hi hiche drone hin apoh jou ahi ti chu neokhat iga het theina diuva, tu chunga Turkey hon hiche drone hi India ho kipe lou ding ahi tia ana sei ahile chun India ho hin hiche tobang drone ho hi anei lou ham, ahilouleh drone hi apum nei lou ham, ipi bola Turkey hon hitia hi musit tah a India hi ahin hou thei ham ti chu mi tampi ilungboi diu ahin, hijeh a chu hiche chungchang a hi neokhat iga het theina diu le hiche Turkey ho drone Bayraktar hi India a dinga imacha ahipoi. India in hiche Turkey ho Bayraktar drone sanga hoijo le advance jo ho jong hi anei jing nai ti chu neokhat iga het theina diuva tuni, Russia le Ukraine war chungchang ahilou ahile hiche Bayraktar drone ho hi India in, India kapeh lou ding ahi ti ho ana seina ho chu neokhat iga het theina diuva tuni Kuki Channel mangcha in kilchet theinau hichan chu ahin, ihet them soh kei diu tahsan in tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.